Zaman hayır olsun. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programması başlêêr. Bän onun götürücüsü Marina Topal. Binnärlän acı çekän kişileri hem daalmış evleri, binaları braktı kendi ardına büük hem kaavi er tepremeleri, angıları Türkiya hem Siriya devletlerindä fevralin 6-sında, 7-sindä geçtilär. Yazık, ama gün-gündän ölmüş insannarın sayısı hep bir zeedelener. Büünkü haberlerä görä, onnarın sayısı 30 binä yakın etişti. Bütün dünnä bu kahırın yanından geçmedi, ama uzalttı kendi ellerini. Gagauziya da onnarın sayısında. Büün bu temayı biz açıklayacez bizim studiyamızda bizim musaafirlän. Ama ilkindän isteerim, siiredelim hem görelim Türkiya devletindä bulunan Gagauz dernää asoţiaţiyasının öndercisi İrina Üsümbeli bizä haberledi. Türkiya devletindä yaşayan insannar, nicä bizim vatandaşlar, angıları yaşêêrlar Türkiyada, nicä yardım ederlär te o insannara, angıları kaldılar belada. Bilersiniz, ani var gagauzlar, ani evli burada Türkiyedä. Onnarın kocaların ayleleri o taraflarda yaşêêr, ani kalmışlar bölä zor, nasıl deyim, kimileri evlär yıkılmış üstlerinä, ölä haberleri aldık. Ama ani orada gagauz var, ölä bir haberimiz yok. Durum, şindiki durum orada o edi kasabada pek aar, pek zor. Ama bütün Türkiye el elä yardım etmää savaşêr, orada oldu. İnsannar kalkınsın deyni, insannar bir şeylär iyebilsin deyni, giiyinsin deyni. Her tarafta yardımnar toplanêr. Biz Gagauzlar Dernää olarak da bizim asoţiaţiyada kendi aramızda yine toplaştık. Kim ne yardım edebiler, kär odeyala olsun, kär kurtkalar kalın olsun, ruba olsun, imää olsun. O yardımnarı toplayıp, toplama merkezleri var burada, yardım toplama merkezleri. Oraya götüreriz. Hem dä Gagauzlar Dernää olarak da karar alındı, para yardımı yapılacek. Ama diil belirli insannara, devletin hesabına yatırılacek. AFAD diye bir kuruluş var Türkiyedä. Onun hesabına yatırılacek. Yani gagauzlar da bir tarafta kalmadı. Diil mutlaka, ani gagauz olsun orada da onun için o yardıma koşulsun. Biz yaşêêrız Türkiyedä, onun için sayêrız, ani bu yardımı lääzım herbir kişi, kim yaşêêr burada, kim insan, ölä deyelim, kim kendini insan olarak görer, hepsinä lääzım yardım etsin. Onun için Gagauzlar Dernää dä o yardımda bulunêr. Arama işlär Türkiyada hem Siriyada hep bir giderlär. Yıkılmış evlerin, binaların altından diri kişileri çıkarêrlar. Söleerlär, ani 10 bindän kişi, aylä kaldılar evsiz. Şindi onnara deyni Türkiyada bir vakıda merkezlär açıldı, neredä onnar var nicä durgunsunnar. Ama hep o kadar çok insan kışı geçirerlär sokakta. Bütün dünnä kalktı ki yardım etmää bu insannara, bu belada kalmamaa bir tarafta. Büün bizim studiyamızda bulunêr Ruka pomoşi kurumun başı Elena Akbaş, angısınnan büün lafedecez bu temaya görä. Elena, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun. Elena, sizin kurumunuz çoktan çalışêr. Bir dä zor durumda insan bulunarkan onun yanında geçmeersiniz, engelli insannara yardım edersiniz, pensiyada insannara yardım edersiniz, angıları kaldılar yalnız. Bu bir büük bela, angısı bir kahır bütün dünneyä deyni. Olmasın kimseyindä, deeriz ölä, Allah kurtarsın. Siz dä kalmadınız bir tarafta. Ne soy akţiya kolverdiniz, ne çekettiniz yapmaa bu uurda? Bän çoktan düşünärdim, nicä yardım etmää, taa ilk gündän, nicä oldu bu deprem Siriyada hem Turţiyada. İsteerim sölemää, ani bizim üreemiz hep bir bizim türk kardaşlarımızlan, söleyelim, soydaşlarımızlan, öbür insannar da, ani Siriyada, yazık, ani onnarın konsulstvası, posolstvası bizdä yok da biz onnara bilmeerim nicä yardım edelim, düşüneriz, arêêrız ne soy. Ama Turţiya açtık akţiya. Bän ilk gündän taa düşünärdim, nicä açalım, nicä yapalım da deyni bizim dä bir katkımız olsun, yardımımız olsun. Çünkü bu diil pak Turţiya için hem Siriya için, ama bu hepsimiz için bir bela. Bu bizim priroda gösterer, ani o taa kaavi, taa büük bizdän. İnsan lääzım olsun biri-birinä taa cana yakın, hepsimiz birliktä lääzım olalım, yardım yardım edelim biri-birimizä. Allah bizi bunu gösterer, ama ne yazık ki te bölä olaylarlan, kötü olaylarlan, prosto olaylarlan, ani çok insan canını kaybeder. O üzdän benim adamım, kocamın kızkardaşı işleer Kişinövda bir firmada, neredä turetskiy bir firmada, ani işleer bolniţalarlan bizim Moldovada. Da Marina söledi, ani toplamış bir-iki kurtka, uşak kurtkası, büüklär için kurtka da yollandıracek onnarın firmadan, konsulstvodan, Kişinövdan. Da biz ölä lafettik, ani bän ölä düşündüm, ani deerim, Marina, lafet o firmaylan, raz onnar türklär, bän bilerim, ani onnar, dooru erä gidecek bizim o yardımımız, da açalım bölä bir akţiya. Marina lafetti, ama ne yazık ki biz iki-üç günün içindä toplayamayaceydık o yardımı, çünkü büün pazartesi, maşina gider, fura gider Turţiyaya. Bän yaklaştım burayı bizim posolstvoya, turetskiy konsulstvoya, Özkan beylän tanıştık. Çok saa olsun adama, annattım her şeyi, nicä insan isteer bizdän, biz açtık yardım, insan yardımı getirer, Angliyadan var, yolladılar te dün bir gagauz semyası, ani insan uzakta bulunarak ta genä bizim gagauzlar sıcak ürekli, her zaman elini uzaltmaya hazır. Da yarın öbür gün kabledecez o yardımı, aftanın bitkisinädän perşembeyä ya da cumaya bakacez, nicä bizdä olacek, artık götürecez bizim konsulstvoya. Burayı turetskiy adam bana... İsteerim kesmää lafınızı, yardım, yardım, ama insan beki dä bilmeer, ne lääzım, nesoy yardım gelecek, para yardımı mı, ruba tarafından, ayakkabı tarafından, imäk malları mı, beki açıklayacenız genişçä. Herbir yardım lääzım. Bän koydum konsulstvo, kişinövskiy konsulstvo, turetskiy. Onnar koydular spisok, ne lääzım. Pak o lääzım, ne yazılı spisokta. Başka bişey kabletmeerlär, bana ölä adam annattı. Orayı lääzım ayakkabı, kışlık ayakkabı, sapoşki, adam, çocuk, karı sapoşkisi, kimin ne kuvedindä var. Kurtka, yorgan, te insan bana ne getirdi, yorgan, uşaklara imää, bu bellakt, küçücük uşaklara, çünkü var da kurtkalar, sapoşkilär, pokrıvalalar, sora imälik tarafı, средства гигиены pek çok var, bu влажные салфетки, зубной паста, щётка, sabun var, şampun var, туалетная бумага insan getirer. Ani ne büünkü gün için lääzım, te o işlär getirer. Ne ilk için, da. İmälik var, konservalar var, insan getirer. Şükür Allaha, insan, hepsicii eni lääzım olsun. Onu da söleerim. Hepsi eni, ţenasından daje bän savaşêrım koymaa, söledilär ţenniklärlän, çünkü ani insan görsün, ani onnar eni alınmış, deyni bizim yardımımız gitsin dä benim üreem lääzım olsun raat, ani bän bilerim, ani verdik, onnar gitti dä o insan onu kullanacek. O üzdän savaşêrız hepsicini eni. Çünkü çok kötü videolar göreriz, bir sürü video koyêrlar, ne düşmeer, gönderer insan. O üzdän biz savaşêrız, ani her zamankı gibi bütün üreklän yardım edelim bu insannara, ani bu duruma düştülär. Videolar için dediniz dä, açıkladınız. Bizä Türkiye yaşayanı yolladı bir video, neredä kendisi gösterer, ne ardında bulunêr, ne yapılêr. İsteerim barabar siiredelim, sora genä dönecez studiyamıza. Merhaba, dost ülkem Gagavuzya. Ben Engin Kara, Muğla'da yaşıyorum ama 1000 kilometre uzaklıktaki deprem bölgesine gönüllü olarak geldim. Aynı zamanda benim bir ekibim var. Ekibimi de buraya getirdim. Öğretmenim. Burada devletimizin bütün organları, silahlı kuvvetler, polisimiz, arama kurtarma ekiplerimiz ve dışarıdan gelen, diğer ülkelerden gelen bütün ekipler sağ olsunlar. Burada canla başla çalışıyorlar. Depremin ardından beş gün geçti ve bu beş gün içerisinde gördüğünüz gibi hala yaşam umuduyla burada çalışıyoruz. Dün gece Bir canlı çıkarıldı. Bugün de iş makineleriyle beraber çalışılıyor. Göreriz, ani Türkiyedä may hepsi binalar düştü, insan elbetki kaldı dışarda. Bu yardımnar, angıları toplanêr sizin kurumunuzda, başka kurumnarda, onnar elbetki lääzım, hem umutlanêrız, ani etişeceklär o insannara da onnar, nicä dediniz, kullanaceklar. Ne var kurumunuzda artık getirdilär? Var yorgan, var matras, var rubalar, var ayakkabılar, средства гигиены, şampun, sabun, hepsi. Pampers, uşak imeleri, çok insan getirdi, bir korobka, sora başka insan da azar-azar getirdilär. Ama var çok imelik tarafı var, konserva var. Ani insan getirer, yavaş-yavaş getirer, paraylan yardım ederlär, sora o paraylan bakacez, ya parayı verecez, ya da satın alacez, ani taa önemli, taa pek lääzımnı işlär dä onnarı koyacez korobkalara da yollandıracez onnarı da. İnsan beki şindiyä kadar bilmärdi, nicä sizä danışmaa, nicä sizi bulmaa, beki siiredicilerä deyni söleyeceniz, nereyi telefon açsınnar, ani te onnar, kim isteerlär yardım etmää, bulamêêrlar sizi. Telefon numaramı brakacam. Var nicä siiredicilerä deyni söleyäsiniz, açıklayasınız. 06, rusça söleyecäm, 0692 296 32 benim numaram. Рука помощи var Instagramda, Facebookta, Odnoklassniklerdä, Viberda, her erdä var grupamız, Рука помощи yazêr. Bän Elena Akbaş, straniţam her erdä var açık. Her erdä var nomerim, benim telefon numarası. Var nicä bana telefon açasınız, ya WhatsAppa, Viberä var nicä yazasınız, ya da saytlara. Bän sizä her zaman cuvap verecäm, bän her zaman sayttayım. Ani связьдейим, nicä söleyim. Yardımı toplêêrız perşembeyä, cumaya kadar. Bakalım, beki insan yardım, ani istärsä dä taa ötää dooru da yardım etmää, genä bir, taa bir yardım toplayacez. Ama şindilik perşembä bitki gün toplêêrız, çünkü cuma günü düşüneriz artık götürmää konsulstvaya yardımımızı. İsteerim sölemää, ani Gagauziya radio televizionu, radio hem televidenie, biz dä kalmadık bir tarafta. Katıldık akţiyaya, angısını kolverdi Gagauziya kuvetleri, Halk Topluşu Bakanı Komiteti. Günnük kazancımızı yollayacez hep bir Türkiyeyä. İsteeriz ki, insannar da geçmiş olsun hem bu beki az paralar, ama yardım etsinnär sizä çıkmaa bu kahırdan da gitmää ileri. Hem isteerim sölemää, ani Gagauziya kuvetleri banka hesaplarını açıkladılar. Şindi bizim studiya operatorlarımız sizä onu taa bir sıra göstereceklär. Siiredin, kim etiştirmedi yazmaa, yazsın. Beki isteersiniz siz dä yollamaa yardım Türkiye devletinä. Gagauziya Bakanı Komitetin hem Halk Topluşun çalışannarı yolladılar sçota bir günnük kazanç parasını. Sçot, angısını açtı Bakanı Komiteti, ki yardım etmää Türkiye yaşayannarına er tepremesindän sora, gösterili ekrannarda. Gagauziyanın kuvetleri danışêrlar hepsi insannara katılmaa akţiyaya hem yardım etmää. Hepsi paralara satın alınacek lääzımnı mallar hem yollayaceklar onnarı Türkiye devletinä. Sanêrım, ani GRT kanalının siiredicileri şindi ekrannarda gördünüz, kim isteer, taa bir sıra tekrarlayım, ani var nicä yollayasınız kendi yardımınızı. Elena, ama şindi isteerim sizinnän lafetmää bütündän yardımcılık için Gagauziyada. Geçti yıl Gagauziya devlet yaşayannarı karşı geldilär dört krizislän, kalktı paalar her şeyä. Siz insannar sık işleersiniz, onnar sizä danışêrlar. Annadınız, angı zorluklarlan geler insannar sizä? Angı yardımı isteerlär? İnsan herbir yardımı isteer, çünkü çok zor vakıtta yaşêêrız, hepsi paalı. İnsan etiştirämeer yatalaklara pampers, var bizim babucuklar yatalak, var insannar yatalak, ani biz devamlı, ani yardım ederiz onnara, pampers satın alêrız, götüreriz. İmälik, babulara, dädulara savaşêrız, kim yalnız, ani bir yardımımız olsun. Rubaylan, ayakkabılan, çok aylelär isteerlär yardım, çünkü hepsi şindi paalı, bir ayakkabı bir uşaa almaa, büün o kadar vermää 1500, 1000 ley bir ayakkabıya, yarın öbür gün o uşaan ayaa büüyecek, o giinmeyecek artık onu. İnsan az kableder para, bilersiniz ki, bir zarplata bizdä 3000, 3500, 2500-ä dä var, insan işleer. O üzdän gaz paalandı, svet, hepsicii paalı. İnsan etiştirämeer, ani ne elimizdän geler, şükür Allaha, saa olsun insannara, saa ol isteerim sölemää hepsiciinä, ani herhangi bir katkısı olêr, küçücük mü, büük mü, yoksa informaţion, ani delitsa olêrlar, deyni başka insannar da görsün dä yardım etsinnär, saa olsun insannar her erdän, zagranicada, her erdän, ani yardım ederlär, bir tarafta kalmêêrlar. Çok saa ol isteerim sölemää, Allah versin saalık, hem dä hepsini çevirsin binnärcä kadar hepsiciini geeri. Öncä programada sölediniz, ani her erdä var sayfanız, Instagramda da, Feysbukta da. Yaparsak ölä bir analogiya, ne zaman çekettiniz hem dä şindiyä kadar ne kadar büüdü sizin bu sayfalarınız, ne kadar insannar artık şansora açtılar hem bilerlär, ani onnar var da, telefon da açêrlar, yazêrlar da. Gündä kaç mesaj geler? O, gündä çok mesaj geler, herbir sayfaya, Instagrama da geler, Odnoklassniklerä, Feysbuk, her erä etiştirämeerim birär sıra. Çünkü pek çok var, ani evdeki işlerim dä var. Buradan portallar sortirovat ederim, savaşêrız bizim burada erindä aylelerä toplamaa, örnek söleyim, bir insan telefon açêr soţrabotniklerdän, çünkü onnar beni herbir küüdän artık bilerlär, telefon açêrlar. Te bizdä var bölä bir genç mamucuk, yarın öbür gün küçücük uşaa olacek, lääzım roddom için, lääzım polzunkicii, öbürünü, bunu, hepsicini brakêrım, çünkü şindi ona lääzım. O öbür yardım birazcık taa sora, ama o bekleyecek, ama bu beklämeyecek, bunu lääzım. O üzdän kaçarak, kaçarak toplêêrız bunu. Sora başka işlär, ani yorulêrım da, açıkça söleyim, çünkü saalıım da pek yok. Ama bu yorgunnuk bana taa çok kuvet verer ilerlemää ileri dooru. Çünkü bän bilerim, ani o insan yardımı kablettiynän o seviner, o yardım ona lääzım. O üzdän, ani ne elimdän gelärsä dä, insanın ve Allahın yardımıylan insannara yardım ederiz. Söleerlär, ani iilik yapmaa hem yardım etmää kolaymış, eer canından çıkarsa bu duygular. Nicä siz kaç yıl oldu işleersiniz Gagauziyada kurumunuz? 5 yıldan zeedä artık işleer Ruka-pomoşç, ölä mi? 2019-uncu yıldan, şindi martta olacek 4 yıl. 4 yıl işleer kurumunuz. Nicä görersiniz, insanın bakışı diişildi mi yardımcılıa Gagauziyada? Bän ölä söleyim, ani ilk baştan taa insan, ne kadar da zor durumda olsun, genä dä paylaşêr bir şeylän. Ani bizim gagauz insannarı pek cana yakın insannar. Onnar biri-birinä destek vererlär. Şükür Allaha, ani ilk gündän taa yok ölä, ani bir şey, bän hep bir yazêrım, çünkü insan isteer imääliini mi, mikrovolnovkasını mı, yoksa elektroplitka te satın aldı ki, bir götürecäm o babucaa, telefon açêrım, o bana telefon açêr. Yok vakıdım, to akţiya, to bu akţiya, hastalandım, 2 afta hastaydım, iş yapamadım, o üzdän. Sora mikrovolnovka, saa olsun o çocuk, ani hep bir satın alêr, naşey, bölä görärseydi babucuklara, ani yardımcı olêr. Biz sadece, o ödey, hepsicini alêr. Bän daje görmedim o çocuu, kim o çocuk. Bak, bilerim, ani o satın aldı, telefon açtı, söledi, yaklaşın buraya, alın. Biz alêrız, yollandırêrız, bir mikrovolnovka yolladık bir babucaa. Şindi te holodilniini dä vardır, aldıydık, televizor insan götürer, stiralnıy maşinkalarını. Ani ne olursa da bizim insan hep bir yardım eder. Yok ölä bir, ani istedilär da insan getirmedi ya da yardımcı olmadı, şükür. İslää annadık, ani insan hep bir yardım eder, ama insan, angısı kableder yardımı, Bilerim, ani sizinnän bir kerä çekimnä geçtik, bir ayledä babuylan dädu yalnız yaşardılar, angıları utanardılar o yardımı kabletmää. Büütmüşlär uşaklarını, uşaklar brakmışlar onnarı, onnar yalnız da, onnar utanêrlar. Şindi diişildi mi bu yaşlı insannarın bakışı yardım tarafına? Hiç diişmedi. Beni artık bilerlär, ani bu babucuklar, däducuklar, 2019-dan bän onnarı bir dolaşêrım, naşey getireyim, onnar bana alıştılar artık. Yardımı ölä açık üreklän kablederlär, çünkü onnar bir boy deer, sän benim kızımsın, bir boy deer, sän benim kızkardaşımsın, ani bölä cana yakın artık, bir aylä gibi olduk. Ama ilk kerä kimä giderim, o insan gözyaşıylan kableder. Çünkü onnar alışmış bir väätsa işlemää, kendi teriylän kazanmaa ekmek parasını da, açan bölä zor durumda kalêrlar. Bilärkän, ani kendi uşaan neredäsä var da o yardım etmeer, bu pek kötü bir şey, ani o insanın ürää kopêr. Ani kendi uşaa yardım etmediynän da bir yabancı getirdiynän bir parça ekmek mi, nesä ölä laflan söleyelim, bir yardım, onnar yaşlan dolayı utanêrlar. Utanêrlar istemää, nicä söleyim, yaşlı insannar, onnar saytta oturmêêrlar, onnar görmeerlär. Onnar için isteer komuşusu ya da bir insan, ani biler, ani te orada var bir babucuk ya da bir däducuk, ani ona bir yardım lääzım. Bän diil çoktan, hastalanmadan öncä, bir poet bizdä burada varmış yakınnarda. Bän hiç bilmärdim. O adam 81 yaşında oldu dekabrda. 41-dän duuması. Onnar Rossiyadan, cenk vakıdında, 41-dä, açan cenk çeketti, o duumuş poezda, vagonda. Adam geçti aylesiylän, mamusunnan, papasınnan burayı. O büünkü gündä yaşêêr yalnız, ama ölä zor durumda. Ani adam bana podarit etti kendi kiyadını. Biz şok idik, ani topladık yardım ona, ayakkabı da getirdilär, kurtka da getirdilär, partal getirdilär, постельное бельё, çünkü onun yorganında даже пододеяльник yok. Onda kimsey yok mu? Ne uşakları? Kimsesi yok. Onun kızkardaşı varmış Ukraynada, taa öncedän gelärmiş ona, ama şindi bu cenk, nicä savaş çeketti, yok ses ondan bişey. Däducuk yalnız, soţrabotnik gelermiş aftada bir sıra ona mı, iki sıra mı, bir makaroni, bişey kaynadêr, ama ona o yardım çok az. Çok az. Ona lääzım bir temizlik yapmaa içerdä, bir uborka. Çünkü onun iki içeri, nicä bän gördüm, onda iki içercik var. O temizlik yapmaa, aftada bir sıra хотя бы lääzım yardım etmää, bir sıcak imää ona, nesä bän isteerim sölemää, soba yakmaa, o gazlan alem ısınêr, bana kalsa. Biz açan geldik çocuumnan ona, onun pençeresi açıktı. Pençeresi açıktı, çünkü o nicä oturardı havaya karşı divanda, o eli-eli gezer bir bastoncuklan, sopaylan, bän istedim yardım etmää kalksın. O dedi, bän kendim. Ani даже kalkmaa, onnar kendi kuvediylän, kendi nesä. Ama sevindi, ani geldik. Sevindi. Saa olsun, insan, ani söledi bana, ani o däducuk var. Da te savaşêrız, onu da koyduk spisoklara, hep bir onu da artık dolaşêrız, nesä getirecez. İnsan imelik даже getirdi bana, deyni ona götüreyim, ama taa gidämedim. Olaydı birazcık taa yakında, bekim bir sıcak imää dä götürer. Ne isteyim, пользоваться olurkan momentlän, bizim var stolovalarımız burada Komratta çok. Ani dädu yaşêêr ţentrda, neredä gazovıy. Gündä bir sıcak imää, bir çorba, bir sup, bir borçaz, bişey ona götürerseniz, bän kendim gidecäm, alacam, götürecäm, ani bir obed olsun хотя бы ona. Çünkü benim pek canım acıdı da, ani o yalnız. Hem bölä insan, ani zamanında çok katkısı olmuş bizim Gagauziyada, bölä durumda kalmış. Yalnız, kimsesi yok, kimsey gelmeer. Çok zor. Elena, siz bir büük örneksiniz Gagauziyanın yaşayannarına deyni, hem dä te onnara deyni, kim taman çekeder bu yardımcılıklan zanaatlanmaa. Neçin ki bitki vakıtlar oldu bu sorumnu. Çok insan düşer zor duruma, kimsey istämeer kalmaa bir tarafta, ne var kuvedindä, hep bir yardım ederlär. Ama 4 yılın içindä zor mu osa kolay mı bu işi ilerletmää, ileri götürmää? Bän ne isteyim sölemää, ani Bu yılların süresindä çok türlü konţertlär geçti, para da toplandı. Bizim artistlär, dilicä hepsi bir laftan konţert tä geçirdilär, festival dä geçirdilär. Da, da. Sizä deyni, kolay mı osa zor mu bu iş? Of. Yorulêrım. Saalıım olsaydı, bekim taa kolay olaceydı. Kızım yanımdaykan biraz taa kolaydı, dooru. O bana yardım edärdi. Ama bir iilik yapmaa, o istediin zaman, hem dä sevärkän o işi, bän çok severim benim işimi, ani bölä diil zor. Diil zor. Bir yardım yapmaa hiç diil zor. Sadecä üreen istesin yapmaa onu. Elena, bizim operatorlar studiyada göstererlär, ani vakıdımız kaldı az, soruşlarımız da kaldı çok sizä. Umutlanêrız, ani genä geleceniz studiyamıza, ama isteerim bitkidä sölemää çıkış gibi, ani ii ki var bölä insannar, nicä siz, nicä sizin kurumunuz, angıları geçmeer kahırda insannarın, belada insannarın yanında. Dileeriz sizä, işiniz gitsin ileri, olsun taa çok yardımcı ortaklarınız, angıları yardım edecek sizä ilerletmää bu işi. Çok saa olun. Saa olun. Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna. Deerim sizä, kalın saalıcaklan, kalın bizimnän GRT kanalında.